Ke haber? En buena ora vengas. Komo estas? Me yamo Juan Calvo. So espanyol. Nasi en Kordova. Me engrandesi en Barselona. Agora moro en San Fransisko, Kalifornia. El mez pasado, fevrero del 2021, tomi la klasa de los profesores Carlos Yebra i Alejandro Acero de Ladino 21, el kurso de ladino para ispanoavlantes. Fue una klasa muy interesante, interesante. Ke me ambezi? Kualo es el ladino? El ladino es una lengua ke se desvelopo afuera de la peninsula iberika despues del arondjamiento de los sefaradim a la fin del sekolo 15. El ladino no es un kastelyano mal avlado, ma tiene su mizma gramatika i sintaksis, i parteja munchos vierbos viejos. Endemas, el ladino tiene vierbos del arabo, turko, ivrit, italiano i fransez. Enfloresio en la diaspora de los djudios de Sefara por el basen del Mediterraneo entre los sekolos 16 i 19. El ladino enfloresio en sivdades del Imperio Otoman, sivdades komo Saray, Salonika, Estambol, Edirne, Livorno i Rodes. Livorno esta en Italia. Muy bien. Oy en dia el ladino esta en perikolo de ekstinsion, dunke es menester echar lashon en ladino. Es menester echar lashon en ladino para preservar la lengua de muestros ansestros sefaradim. Tambien me ambezi munchos refranes o dichas en la klasa de los profesores Yebra i Acero. Un refran ke me plaze muncho es, dize: "Bivas, kreskas i engrandeskas komo un peshiko en aguas freskas." Fue un plazer avlar kontigo, kon ti, perdon, kon ti. Al vermos. Shabat Shalom. Adio. Avre tu, avre tu puerta serrada, ke en tu balkon luz no ay. El amor a ti te vela. Partemos, roza, partemos de aki. Partemos, roza, partemos de aki.